dueiv sai, bun mbuo dorng jaax daaih ei jienv Ziouv nyei eix. Ei Ging-Sou laanh korv-lienh nor, ceix mbuo daaih yiem jienv naaiv norm lungh ndiev, mbuo duqv puix sai oix Ziouv mbenc ziangh bun daaih, bun mbuo juangc jienv ceix norm jauv hopv Ziouv nyei liouh. Laengz zingh Ziouv ceix meih bun yie. Lungh mbuo maaih se Ziouv bun daaih, lorz duqv buatc meih se Ziouv nyei fuqv. Duqv meih ziangh horngh yie gengh buangh nyei, mbuo maiv gamh nziex weic Ziouv ziux gouv. Laengz zingh Ziouv ceix meih bun yie. Tov Ziouv ceix en bun mbuo ih muonz maaih zien norm, zoux norm dangh ziux Ziouv nyei jauv, bun yiem zuangx muangx daaih hiuv taux Ziouv nyei eix, hnamv caux jiu doic weic Ziouv Giduc. Lungh mbuo maaih se Ziouv bun daaih, lorz duqv buatc meih se Ziouv nyei fuqv. Duqv meih ziangh horngh yie gengh buangh nyei, mbuo maiv gamh nziex weic Ziouv ziux gouv. Laengz zingh Ziouv ceix meih bun yie. Tov Ziouv ceix en bun mbuo ih muonz maaih zien norm, zoux norm dangh ziux Ziouv nyei jauv, bun yiem zuangx muangx daaih hiuv taux Ziouv nyei eix, hnamv caux jiu doic weic Ziouv Giduc. Tov zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, buangh mienh lunx mienh nyei guanh. Liuz naaiv ih muonz naaiv se bun nduov Guei Sen fin-saeng tengx dorh mbuo. Fin-saeng aac, tov bun ziangh hoc fin-saeng tengx dorh yie mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Longx hnyouv haic oc, mienh muoz-doic aac. Ih muonz se benx lengc jeiv deix nyei muonz oc. Ih muonz nor, laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih naaiv gaeqv fuqv fin-saeng die caux jienv mbuo yietc zungv mbuo nyei guanh oc. Liuz daaih caux jienv mbuo jiu tong yiem ih muonz. Ih muonz nyei hoc-dauh se lengc jeiv deix nyei, yaac benx jienv haic bun taux mbuo mienh lunx mienh. Yie nor daaih mbenc jienv hnyouv nor, zuov muangx mbuo nyei fin-saeng taan fai gorngv taux ih muonz nyei hoc-dauh oc. Hnangv naaic nor ih zanc tov gaeqv fuqv fin-saeng mbuo zorqv deix, zorqv yietv deix yietc zungv mienh muoz-doic ndaangc oc. Ok, zorqv yie mingh mbuo zungv oc, aengx zorqv yie waac, yie fuqv fin-saeng, yie fuqv fin-saeng ih muonz benx lengc jeiv nyei fin-saeng bieqc daaih caux mienh lunx mienh gorn nyei naaiv. Ninh gorngv taux ih hoc dauh nor se jangx dangh ndau waac fin-saeng mbuox lorqc. Ih muonz nyei hoc dauh nor za'gengh mienh lunx mienh piatv mv duqv, za'gengh dongh mv gaengh dauh jaa mienh wuov deix nor gengh horpc zuqc muangx. Zeiz nanv jienv mbuo điện thoại lorz dorngx lengh lengh nyei, zuov jienv aqv oc, mv nungx biaux go oc, zuov jienv. Ih muonz nyei hoc dauh nor za'gengh horpc mbuo haic, horpc mbuo haic. Ninh nor za'gengh haih longc hnyouv haic. Naaiv yaac zorqv yie mienh muoz yietc zungv haih longc hnyouv aengx nzuonx duqv buangh. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor haiz yie butv haa kouv nyei, bueix duqv 4 hnoi oc, bueix duqv 4 hnoi. Ih hnoi corc mv mingh zoux gong, bueix biauv, weic zuqc butv haa daaih nor ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov butv haa naaic maaih deix ndau wuov haa gaeng oc. Ninh nor ninh aengx faaux mbu'zorng, ninh aengx faaux taux naaiv norm kuotv daaih. Ninh nor zoux bun mbu'zorng haiz mbu'zorng zietc, liuz nor haiz norm kuotv yaac zietc. Nor gorngv waac mbuo mbuoqc haaix nqaengc nyei fai yie ganh muangx yie ganh mv nangc nqaengc, haih ziec mbuo gorx. Se ih norm leiz-baaix se haaix nor mv baac se haih longx deix, ih hnoi se haih gauh kuh yiem deix. Lorz ndie-sai, ndie-sai zaah mangc nongx nyei oc, mv baac dangh njang hnoi haaix hnoi ndie-sai aengx gorngv heuc aengx nzuonx daaih zaah nzunc oc. Ninh mbuo buatc yie butv norm haa baengc naaiv, mv hnamv butv tong mienh butv oc, ninh butv duqv haaix nor zipv daaih mv bei. Mv baac se longx aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Nor fin-saeng gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hiuv duqv fin-saeng zanc butv deix haa nor gengh kouv nyei. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv qaqv fin-saeng, bun fin-saeng nyei haa baengc haih longx siepv. Hnangv naaic ih zanc bun qangx mbuo doqc fin-saeng oc. Tov zorqv yietv daaih yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh oc. Tov zorqv yietv zungv mienh muoz juangc jienv cuotv dienx taaih. Jeiv zorqv yietv, yaac fuqv fin-saeng ong orqc, ih muonz zipv yie mbuo mienh lunx mienh nyei waac liuz ih muonz daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih liuz maaih zingh nyei waac sienx gorngv ih muonz longc jienv haic orn taux dongh yie mbuo mienh lunx mienh, dongh yie mbuo maaih jienv jaa mi'aqv. Baac sienx gorngv yaac fih hnangv nyei orn taux dongh mv gaengh maaih jaa nyei mienh orqc. Liuz a'hneiv duqv buangh fin-saeng yiem naaiv juangc jienv cuotv dienx taaih, zorqv yietv fin-saeng caux Kai Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen Youz, Naaiv Muoz orqc. Yaac fih hnangv nyei zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz zipv jienv yaac zuov jienv muangx dongh mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Maiv gunv yiem haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, tov Tin-Hungh nyei baengh orn nzie njiec taux yietc zungv dauh dauh, bun lomh nzoih juangc jienv maaih norm qiu buangh doic jiex naaiv dienx taaih haih laanh orn hnyouv laanh. Yie nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor se pou-tong nyei gong hnangv, mbenc deix sou la'haaix faan zorqv wuov, oix liepc deix daan aac, liepc deix daan mingh wuov bieiv zeiv wuc yiem Taiv-Guoqv wuov. Oix zuqc zorqv deix daan daaih, oix zuqc heuc mienh muoz zoux sou-zeiv, haaix dauh mingh nor zoux sou-zeiv aqv. Liuz zoux passport aqv. Liuz oix zuqc mbenc da'yietv mbenc hnyouv, da'nyeic mbenc nyaanh, da'faam mbenc sou-zeiv, cingx daaih haih mingh duqv taux Taiv-Guoqv. Mv zeiz nor mv haih. Hnangv naaic nor liepc deix daan hnangv naaic se hnangv naaic nor aengx liepc deix zoux deix gong dongh wuov nzuqv zunv, aav lamh taux nzuqv zunv wuov juqv hlaax nyieqc nyei gong. Se hnangv naaic hnangv oc. Liuz laengz zingh ih muonz duqv juangc jienv cuotv dienx taaih. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo doqc fin-saeng. Hnangv naaic nor ih zanc bun qangx deix Wuonh Sen maah. Aamen. Tov zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc, aengx zorqv yie yietc zungv taux yie mbuo mienh muoz-doic. Maiv gunv yiem norm guoqv oc, meih mbuo liouh jienv hnyouv. Ih muonz za'gengh hnangv Kai Fuqv fin-saeng gorngv, maiv dungx bungx ndortv naaiv norm qangx oc. Naaiv norm qangx longx haic bun mbuo aav lamh fai ngamv lorz dorng jaa oix zuqc nanv jienv ganh nyei điện thoại cuotv lengc jeiv nyei oc. Hitv, laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo duqv ndau wuov baengh orn nyei faaux njiec doqc sou. Yie mbuo ganh yiem Taiv Nguyen deix ziex hnoi haiz muonz zanc bueix nangc njormh, hnyouv mbopv mbopv nyei. Weic zuqc nor, horqc dorngh gorngv saaix mv duqv sou, mv haih yiem naaiv doqc aqv. Liuz nor, yie mbuo maaih i buo dauh saaix, maaih deix saaix mv jiex, saaix mv jiex mingh, ninh mbuo nzauh gau, maaih i dauh zungv hnamv jienv, hnamv jienv oix nzuonx aqv. O, gorqv-sen mv baac mv fungc yiem naaiv doqc aqv. Sai mv jiex mv haih naaiv doqc aqv. Yie ganh yie zungv corc ga'nziex gau. Yie ganh yie sai jiex biei kang. Ih hnoi se nqa'haav wuov kang, yiem sai nyei ziangh hoc gengh yie mv hiuv duqv gorngv yiem mbuo juangc sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo haiz mbuo oix gorngv haaix nyungc yaac duqv, oix zoux hnangv haaix yaac duqv, mv baac biaa juqv dauh fin-saeng yiem horqc dorngh zueiz jienv baaux nzung duqv sin zinx liuz, baaux nzung mingh ninh mbuo zatv music nyei jauv mingh dorngc nzengc. Hnangv naaic nor bun yie ganh buatc yietc diuh gorngv, o, mbuo maaih deix nor mbuo ganh mangc buatc mbuo ganh, se gorngv mv maaih mv deix qangx nor mbuo mangc mv buatc mbuo ganh. Mbuo cuotv Tin-Hungh liuz mbuo gengh faix gau, mv benx yaac aax. Yiem baamh gen baamh mienh nyei m'zing nza'hmien buonc lorqc, mbuo se mv maaih yaac jaax-zinh fai maiv nangc yaauc fai maiv hnangv dongh mbuo yiem caux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo caux sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo haih buatc mbuo liuz ninh mbuo yaac haih hnangv jaax gorngv nyaangc fai yaac sueih binc daaih mv gorngv. Mv baac za'gengh buatc yietc diuh laengz zingh Tin-Hungh bun buatc cuotv liuz Tin-Hungh lorqc, mbuo daaih zoux haaix nyungc yaac mv butv haaix nyungc. Hnangv naaic nor yie buatc jiex yie mbuo sai sou gengh haiz, yie mv hiuv duqv ganh dauh haiz, mv baac yie haiz kouv gau. Yietc muonz zanc yie mbuo mv gaengh hmuangx doqc sou, taux hmuangx 10 dimv, njang ndorm nqaang 4 dimv gaengh njang aengx daaih doqc, doqc faaux hnyouv mingh, doqc faaux hnyouv mingh njang hnoi ninh mbuo longc waac-naaic naaic nzuih daaih hmien doix hmien daux, gengh zoux bun mbuo kouv gau mv baac yie liouh jienv yietc hnoi daaih doqc sou cuotv mingh duqv aiv gau liuz yie haiz, o, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc bungx cuotv ndaauv ndongc laaix, doqc sou faaux hnyouv lauh ndongc laaix, coqc ngaam duqv hnangv jaax gorngv baeqv buonv baeqv duqv 50 hnangv. Hnangv naaic nor buatc zien za'gengh mv jaax sai sou naaiv. Tov daux gaux weic deix yie mbuo, yie sienx gorngv mv zeiz kungx yie mbuo ganh, yiem haaix norm guoqv fai yiem yie mbuo Việt Nam guoqv hitv nor, sai sou liuz aav lamh dingh hitv kuonx. Tov daux gaux weic oc fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, yie mbuo hitv nor njiec nqa'haav mingh se longx nyei, liuz aengx caux nyei hnoi duqv, yie mbuo aengx duqv juangc jienv yie mbuo nyei mienh lunx guanh yiem naaiv Taiv Nguyen i guanh yiem Chiang Mai ninh mbuo horqc dorngh, ninh mbuo yiem nyei dorngx yie mbuo gapv jienv maaih 10 lengh dauh duqv aav lamh bun nzaanx doic, maaih deix duqv ziangx horqc dorngh ninh mbuo yaac cuotv duqv nzuonx, yie mbuo yaac duqv gapv jienv nyanc donx hnaangx. Liuz nor aengx maaih jiu-baang mienh gox daaih naaiv daaih orn hnyouv daux gaux bun yie mbuo yiem nyei fai nzuonx nyei daaih yaac fih hnangv. Hnangv naaic nor, yie mbuo nyei yietc norm leiz-baaix se hnangv naaic. Laengz zingh oc, tov juix ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen, 探讨, gorngv taux meih nyei doqc sou nyei jauv nor gengh haiz kouv nyei orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv yie mbuo nor, yie mbuo nor doqc jiex naaic kang mi'aqv, mv baac mbuo doqc mv hnangv meih orqc, mbuo doqc gauh haic deix. Hnangv naaic nor ih zanc tov bun ziangh hoc naaiv oc. Ih muonz nor naaiv lengc deix mv bei. Laengz zingh fin-saeng, aengx zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng, aengx lengc jeiv nyei taux Yauh Fuqv fin-saeng orqc, aengx mbuo nyei guanh yietc zungv. Cà-phê nyei ih muonz lingh duqv caux mbuo daaih yiem naaiv, jangx taux ninh nyei, aengx taux yie ganh nor, wuov norm leiz-baaix yie mv baac mv duqv cuotv. Aengx laengz zingh Tin-Hungh nyei en ih hnoi aengx daaih caux mbuo yietc zungv yiem naaiv. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih, hnangv fin-saeng mbuo mbuox jiex yietc zungv nyei orqc, yie yiem nyei biauv nyuoz nyei ong nzuonx seix nor, yie zuqc nzuonx wuov jiex laangz, wuov jiex, ih zanc yie njiec cin lorh daaih, yie nzuonx taux nyei biauv wuov jiex mungv naanh, laengz zingh Tin-Hungh haic, yiem mv norm, ninh mbuo heuc yinh fai, yiem mv norm mv qangx nor, yie mbuo nyei hmuangv doic hnyouv mun deix nyei, mv baac Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo nzuonx taux nor buangh jiex bung muoz-doic daaih orn jienv hnyouv, yaac bun yie mbuo jiex norm qangx. Laengz zingh Tin-Hungh. buatc Tin-Hungh nyei fuqv camv gorx yiem naaiv norm yinh. Yie mbuo gong beqv deix nyei mv baac nyungc-nyungc se sung nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyei se hnangv naaiv oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Laengz zingh aac. Naaic taux haiz wuov, caux jienv naaic mbuo nzauh deix nyei weic zuqc ong mv duqv caux naaic mbuo muoz-doic dongh yiem mi'aqv, liuz mingh caux Ziouv yiem nzaangc mi'aqv. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh orn jienv naaic mbuo yiem hmuangv doic bun mbuo laengz sienx wuonv jienv Ziouv mingh, sienx gorngv maaih norm hnoi mbuo duqv buangh ong yiem wuov tin-dorngh nyei, se ong mingh ndaangc hnangv. Hnangv naaic mbuo sienx Giduc nyei mienh mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic nyei, mv zuqc nzauh haaix oc. Liuz aqv, ih zanc nor, lengc jeiv se yie ganh oc, yie ganh nor se nyei gong nor, daaih cuotv liuz mbenc sou yiem jiu-baang zunh doz la'haaix caux njaaux mienh lunx nor, daaih mv gaengh tiuv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz ih zanc nor, tov mbuo doz fin-saeng daux gaux tengx mbuo koi ih muonz nyei gong oc. Laengz zingh oc. Naaiv mbuo lomh nzoih jiex jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ziouv beu ziux goux dorh jienv yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn jiex daaih. Ih muonz maaih qangx hnangv dingc daaih, mbuo aengx duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih. Ziouv aac, yie mbuo se cuotv nzoih nyei, dauh dauh baengh orn nyei, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Maaih yie mbuo nyei doic se Li, mv zeiz gorngv weic ninh maiv longx fai maaih nyungc nyauv ninh fai ninh mv haih cuotv duqv fai, se weic zuqc yiem ninh hoqc sou sai tiux, liuz maaih mienh oix dorh ninh mingh nziaauc a'hneiv weic zuqc ninh doqc sou hnangv. Ziouv aac, yie mbuo mv duqv caux jienv ninh mingh, yie mbuo yaac caux ninh a'hneiv. Yie mbuo sienx gorngv ninh mv duqv caux yie mbuo cuotv dienx taaih yiem naaiv, ninh nyei hnyouv yaac hietv jienv caux yie mbuo nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv juangc jienv cuotv dienx taaih. Yie mbuo oix haih hnamv jienv jiex yietc norm ziouc yie mbuo cuotv dienx taaih naaiv haih maaih joux baav waac fai maaih Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv taux dongh zuangx mienh muoz, dongh ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc longx haic, jaaix haic nyei ziangh hoc daaih muangx mangc dienx taaih naaiv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei bou, Kaiv Fuqv Fin-Saeng, baeng gorngv cipv bieiv bun yie mbuo bieqc daaih, yaac laengz zingh Ziouv nyei bou, wuov Yauh Fuqv Fin-Saeng ong, ninh mv nqemh yie mbuo mienh lunx mienh. Ninh yaac siev jienv zorqv jienv ninh nyei ziangh hoc longx haic, ih muonz aengx zipv jienv bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih. Oix maaih Ziouv nyei waac longx haic bun taux yie mbuo mienh lunx mienh. Sienx gorngv bun taux camv mienh pou-tong nyei lorqc, mv baac gauh lengc jeiv jiex bun taux yie mbuo mienh lunx mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh zoux gong yiem Ziouv nyei bou, ih muonz dorh Ziouv nyei waac daaih haih orn hnyouv taux camv mienh, dorh Ziouv nyei waac daaih fingx taux camv mienh lunx mienh. Dongh Ziouv aac, Ziouv aengx ziux goux yaac zoux gong yiem dongh mienh lunx mienh. Maiv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm deic-bung yaac baac, siev jienv ninh mbuo nyei ganh nyungc gong, ih muonz bieqc daaih caux jienv mangc dienx taaih, muangx dienx taaih, liuz haih duqv Ziouv nyei waac yangh Ziouv nyei bou daaih bun ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei gong, haih nor haih ginv duqv horpc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo jiez gorn aqv. Ziouv ganh ziux goux zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, dorh jienv Guei Sen fin-saeng dorh yuoqc dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, bun yie mbuo yietv nyeic nyei, yaac ziux goux jienv bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih, dauh dauh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo juix norm ziangh hoc yiem Ziouv ziux goux dorh yie mbuo, dorh ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh aac, mbuo doqc fin-saeng. Hnangv naaic nor, Kaiv Fuqv fin-saeng aac, meih buatc maaih PowerPoint nyei fai? Yie bungx wuov Wuonh Sen ninh bungx faaux wuov, mbuo mangc gaax jiex daaih maaih mienh mangc, tengx mbuo mangc mbu'ziex liuz naaiv orqc. Tov Sen, Sen dorh nyei fai? Ok. Mangc mv nangc zien bei. Tov Sen oc, tov Wuonh Sen tengx doqc. Naaiv tor daaih liuz ninh naaiv mangc duqv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx mangc jienv taux mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Yietc zungv lorz ninh maaih liuz 6300 mienh mangc caux juangc jienv mbuo. Maaih 28 laanh nor tengx mbuo fungx bun nqoi. maaih 117 norm waac fungx daaih fai mbungx fungx fienx bun mbuo. Maaih yietc zungv liuz 245 laaix fai mba'nziu fungx buoz-ndoqv bun mbuo. Liuz nor lengc jeiv nyei maaih ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv waac daaih. M'dauh Sen Naa Gaa ninh gorngv, A'hneiv laengz zingh aengx duqv buangh yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv. Maaih dauh Dingc, ninh nyei mbuox heuc Dingc nor, ninh gorngv, A'hneiv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh tengx yie daux gaux weic deix yie nyei m'sieqv dorn oc. Maiv hiuv duqv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic fai ganh haiz hnyouv mau, yiem maiv baengh orn, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo tengx jienv daux. Liuz mi'aqv, liuz mi'aqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen. Naaiv se nzengc camv nor buatc mienh muoz-doic ninh mbuo bungx mba'nziu fai bungx wuov buoz-ndoqv nyeic lo haaix daaih orn mbuo nyei hnyouv hnangv. Liuz aqv, se maaih yietc dauh wuov Dingc ninh nyei m'sieqv dorn haiz gorngv nziex mv hiuv duqv buangh haaix nyungc mv baac haiz hnyouv yiem maiv baengh orn. Hnangv naaic nor, mbuo daux gaux maah, mbuo daux gaux weic m'dauh Dingc nyei m'sieqv dorn. Liuz nor, aengx maaih jienv wuov mienh lunx mienh, mbuo lengc jeiv mbuo daux gaux weic deix mienh lunx mienh ih zanc nor, naaiv douc caamx fai mv deix ziangh hoc nor yiem Janx-Zei deic-bung nor se mienh lunx mienh ninh mbuo doqc sou fai ninh mbuo duqv dingh wuov horqc dorngh liuz ninh mbuo nzuonx mingh yiem caux die maa mbuo. Mv baac nzengc camv nor maaih deix ninh mbuo daaih mv yiem, liuz ninh mbuo mingh lorz gong zoux. Maaih deix nor ninh mbuo njiec mungv daaih liuz aqv, lorz mv duqv gong, fai aqv lorz duqv gong mv baac yaac zoux mv duqv. Yie haiz yie nyei maaih dauh fun oc, nyei fun, ninh nyei biauv ninh haiz yiem buatc mienh mingh ninh yaac oix mingh nyungc wuov. Liuz mingh nor, janx daaih bun ninh souv jienv ziangh muonz ziangh hnoi nor zoux gau ninh nyei zaux omx nzengc nor ninh zoux mv duqv nor ninh nzuonx aqv. Weic zuqc ninh mbuo hnyangx-jeiv lunx daaih ninh mbuo yaac mv gaengh duqv zoux gong camv hnangv naaic, ninh mbuo zoux gong za'gengh aqc nyei. Liuz ninh mbuo yaac mv gaengh maaih cong-mengh, ninh mbuo yietv leih diex maac liuz nor, mingh caux doic lo haaix nor ninh mbuo yaac mv gaengh zieqv duqv haaix nyungc longx fai waaic nor, nzengc camv nor ninh mbuo mingh zoux mv horpc nyei jauv. Liuz tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, yaac tov Ziouv ganh ceix cong-mengh bun ninh mbuo nyei die maa wuov deix haih gorngv duqv bun ninh mbuo mengh baeqc. Hnangv naaic nor ih zanc mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz benx longx haic nyei qangx, yie mbuo yietc zungv aengx duqv buangh doic fai cuotv naaiv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, meih dorh ziux goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei, mv baac lengc jeiv nyei jangx zuqc naaiv Gaeqv Fuqv Fin-Saeng ninh butv haah baengc daaih camv hnoi deix aqv. Ninh yaac mv gaengh longx. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv za'gengh maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz. Nyungc-nyungc meih zoux duqv nyei, nyungc-nyungc meih zorc duqv. Yaac tov Ziouv ganh korv-lienh naaiv Gaeqv Fuqv Fin-Saeng, liuz tov Ziouv meih zorc longx ninh nyei haah baengc, liuz bun ninh maaih qaqv, liuz bun ninh aengx borqv jienv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo oix gorngv taux yietc norm hoc-dauh se gorngv taux hnangv haaix nor ginv cai-doix. Naaiv benx longc jienv haic nyei yiem taux yie mbuo mienh lunx mienh, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo oix zuqc ginv cai-doix ei jienv Ziouv meih nyei za'eix. Ziouv aac, lengc jeiv nyei yiem naaiv douc camx fai yiem naaiv deix ziangh hoc maaih mienh lunx mienh lengc jeiv yiem Janx-Zei Guoqv ninh mbuo lunx wuov baan, doqc sou wuov baan fai horqc saeng wuov ninh mbuo duqv dingh njiec doqc ziangx ninh mbuo nyei sou liuz aqv. Maaih camv nyei maaih deix nzuonx mingh yiem caux diex maac, mv baac maaih deix nor mv yiem, liuz ninh mbuo cuotv mingh mungv fai mingh ganh norm dorngx lorz gong zoux. Ziouv aac, zien-zien mv gaengh horpc zuqc mingh zoux gong weic zuqc ninh mbuo hnyangx-jeiv lunx mingh jiex daaih liuz aqv, yaac mv gaengh gaux hnyangx-jeiv mingh zoux gong, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei doic mingh, ninh mbuo yaac oix mingh weic oix mingh duqv bungx nqoi fai oix mingh weic lorz zinh nyaanh lo haaix. Ziouv aac, maiv gunv yiem haaix yaac baac, tov Ziouv meih nyei Singx Lingh ganh caux ninh mbuo, dorh njaaux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo leih diex maac liuz, mv maaih haaix dauh mangc, mv maaih haaix dauh donv taux ninh mbuo. Ziouv aac, haiz korv-lienh haic nyei. Tov Ziouv meih ganh dorh jauv ninh mbuo oc. Yaac tov Ziouv meih ganh ceix cong-mengh bun taux ninh mbuo nyei die maa benx zoux die zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh, bun ninh mbuo haih njaaux duqv ninh mbuo nyei fu'jueiv haih muangx waac, liuz bun ninh mbuo cuotv mingh mv zoux dorngc sic. Ziouv aac, naaiv se yietc zungv tov Ziouv meih ganh goux hnangv, weic zuqc yiem naaiv deix dorngx mbuo oix tengx nyei mv baac mbuo mv haih tengx, mbuo kungx haih daux gaux weic hnangv. Lengc jeiv nyei ih zanc ninh mbuo yaac aengx borqv jienv mbuo nyei gong mingh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo dauh dauh dongh yiem, bun yie mbuo lengc jeiv ih ganh bun yie dorh haih dorh duqv mengh baeqc, gorngv duqv cing gorngv duqv coqv nyei nziex nyei mienh waac, mv nangc mengh gorngv maaih deix mienh muoz yaac muangx mv zien, muangx mv haiz fai. Tov Ziouv meih ganh guangc nqoi nyei zuiz, yaac tov Ziouv meih ganh dorh njaaux yie oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yiem njiec naaiv Yaac Fuqv fin-saeng ninh oix dorh Ziouv nyei waac fai dorh kuv waac daaih orn taux yietc zungv mienh lunx mienh. Tov Ziouv meih ganh zoux gong yiem njiec naaiv fin-saeng oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv meih, mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Hnangv naaic nor, ih zanc mbuo bun qangx wuov Yaac Fuqv fin-saeng tengx gorngv taux ih muonz nyei hoc dauh oc. Bun qangx fin-saeng oc, saeng aac. A'hneiv haic duqv maaih qangx bieqc daaih caux jienv mbuo mienh lunx mienh buangh ih muonz. Yaac fin-saeng ong aqv, baac nduov se mienh lunx mienh mv nqemh caux jienv bieqc. Gengh a'hneiv gorx nduov, yie ganh yaac a'hneiv, yie nyei laptop yaac a'hneiv. A'hneiv gorx ih hnoi za'naaic maengh mingh mv cuotv liuz, mbenc gau nduov, mbenc gau taux jangx kuv jangx ziangx. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh duqv buangh mbuo yietc zungv, aengx laengz zingh nyei duqv lengc jeiv nyei taan taux naaiv longc jienv nyei hoc dauh bun taux mbuo mienh lunx mienh yietc zungv. Dor siec Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz mbuo hoqc nyei jauv oc, se hoqc taux nduov hnangv haaix nor lorz cai-doix oc. Naaiv se nduov Kai Fuqv fin-saeng duqv mbuox yie, yiem wuov leiz-baaix hmz jiex daaih wuov norm leiz-baaix gorngv heuc yie bieqc daaih caux jienv taan taux hnangv haaix nor lorz nduov cai-doix nyei jauv. Nduov se maaih camv dauh yiem naaiv, zungv fin-saeng dongh yiem naaiv se maaih naaic ganh hnangv oc, dongh mv gaengh duqv dorng jaa, wuov deix dorng jaa mi'aqv. Nduov hnamv jienv yietc zungv se nduov aengx maaih jaa nyei waac tengx jienv oix hitv dangv oix gorngv taux meih mbuo ganh hnangv haaix nor lorz duqv cai-doix, lorz diuh za'eix lorz cai-doix. Nduov cingx taan deix bun yietc zungv mienh lunx mienh duqv hiuv caux jienv oc. Cuotv liuz mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc nyei jauv. Hnangv jangx yie nyei PowerPoint mv faaux nor fai? Nduov aeqv, zeiz nyei, nduov fin-saeng zorqv PowerPoint faaux dangh oc. Cingx jangx fin-saeng faaux daaih naaiv ninh njiec mingh aqv. Ninh aengx zorqv faaux nzunc, o, faaux daaih loh, faaux daaih, faaux daaih. Ok, naaiv mbuo mangc oc. Hoc dauh se gorngv taux hnangv haaix nor ginv cai-doix oc. Mbuo longc Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung 32 zaang da'8 yiemc. Gorngv, Yie oix njaaux meih, bun meih hiuv duqv horpc zuqc yangh nyei jauv. Yie oix bungx m'zing mangc jienv tengx meih caangh laangh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh laengz ziangx waac gorngv ndau wuov, ninh oix njaaux mbuo, dongh wuov bun mbuo hiuv duqv horpc yangh nyei jauv. Hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux ginv cai-doix naaiv yaac fih hnangv nyei. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo hnangv haaix nor haih ginv duqv horpc mbuo nyei cai-doix, dongh wuov bun mbuo haih duqv yietc seix mbuo nyei wuov dorng jaa nyei seix fai longc auv longc nqox nyei seix, haih maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, maaih buatc Tin-Hungh nyei fuqv, wuov juangc jienv ceix liuz haih zoux gong haaix nyungc yaac mingh duqv tongx daapc. Mbuo heuc, mienh waac gorngv heuc bungx zuoqc, bungx zuoqc se leiz se hnangv Janx-Taiv waac gorngv maaih ความเจริญ fai wuov mbuo zoux haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv, zoux duqv longx wuov nyungc waac. Ga'ihmangv mbuo lorz duqv buatc cai-doix horpc nor mbuo haih hnangv nor. Mbuo maaih Tin-Hungh bungx m'zing mangc jienv mbuo nyei, mv baac mbuo oix zuqc lorz doix, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac lorz nyei aqv. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, ndau wuov ginv cai-doix nyei jauv naaiv gengh longc jienv haic. Ndau wuov weic haaix diuc longc jienv se weic zuqc ndau wuov mbuo zuqc dingc mbuo nyei maengc caux yietc dauh mienh yiem yietc seix nyei aqv. Mbuo yietv dorng jaa caux dauh naaic mbuo caux ninh juangc maengc yiem yietc seix oc. Liuz lengc jeiv nyei mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv ndau wuov mbuo mv maaih leiz leih oc. Mbuo se ndau wuov Tin-Hungh nyei doz-leiz bun mbuo naaic mbuo gapv hmuon naaic mv maaih leiz leih. Liuz Tin-Hungh yaac nzorng haic leih nyei jauv. Hnangv nor nor ndau wuov mbuo gengh qiemx zuqc oix zuqc hoqc ginv cai-doix oc. Liuz aeqv, ndau wuov bun mbuo haih duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz ginv daaih, bun mbuo gengh ndau wuov yiem duqv horpc Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov se gorngv mbuo ginv cai-doix dorngc nor, yietc seix mienh kouv oc. Liuz yietc seix mienh zuqc doh naanc, diev doh naanc. Mv baac se gorngv mbuo ginv duqv cai-doix horpc nor, mbuo yietc seix mienh yaac maaih baengh orn. Mv baac mienh muoz-doic aac, ndau wuov liepc cai-doix fai liepc jaa nyei jauv fai liepc dorng jaa nyei jauv oc, liepc ndau wuov mbuo ndau wuov maaih juangc jienv seix yiem dorng jaa nyei maengc naaiv se Tin-Hungh liepc daaih yiem Ging-Sou oc. Hnangv naaic Tin-Hungh mv oix liepc haaix nyungc daaih hoic mbuo mienh nyei aqv. Tin-Hungh zungv oix liepc daaih weic ceix mbuo, bun mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, bun mbuo duqv longx hnangv nyei aqv. Tin-Hungh mv liepc ndau wuov jaa daaih bun mbuo ndau wuov buangh kouv oc. Mv baac mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ginv cai-doix, liepc mbuo nyei jaa wuonv yiem wuov gorn-ndoqv yiem Ging-Sou. Se hnangv Yesu gorngv nor, mbuo zuqc gomv biauv yiem la'bieiv gu'nguaaic, mv zeiz gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Se gorngv mbuo liepc jaa yiem gorn-ndoqv yiem la'bieiv gu'nguaaic, se yiem Ging-Sou gu'nguaaic nor, mbuo gengh ndau wuov wuonv, yaac yiem duqv taux muotv seix liuz, mbuo yaac maaih baengh orn, mbuo nyei fu'jueiv yaac maaih baengh orn oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv nyei aqv. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, oix da'yietv diuc oix ginv cai-doix oix zuqc hnangv nor zoux. Da'yietv, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh weic haaix diuc liepc cai-doix ndaangc nyei. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh weic haaix diuc liepc dorng jaa nyei jauv ndaangc. Se gorngv mbuo hiuv naaic liuz, mbuo liepc cai-doix, mbuo ginv cai-doix nor, mbuo ginv daaih aqv, puix dongh Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv naaic. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih maaih mbuo nyei jaa maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, cingx daaih maaih mbuo nyei jaa doix Tin-Hungh nyei za'eix, liuz mbuo cingx daaih duqv longx nyei aqv. Naaiv mbuo mangc gaax Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv weic haaix diuc. Janx-Taiv waac gorngv พระเจ้าสถาปนาครอบครัว การแต่งงานเพื่ออะไร fai Tin-Hungh weic haaix diuc liepc mbuo dorng jaa nyei jauv. Da'yietv oc, da'yietv aeqv, Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv daaih weic bun maaih tengx doic, bun maaih dauh daaih tengx doic, bun maaih tengx doic nyei jauv. Naaiv se yiem Tin Deic Douh 2 zaang 18 yiemc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc Aa^ndam nduqc dauh maiv horpc, Tin-Hungh oix zuqc ceix Haawaa daaih, bun Haawaa naaic benx ndau wuov puix caux ndau wuov Aa^ndam puix doic, aengx zoux doic, aengx tengx doic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix ginv cai-doix, mbuo zuqc ginv daaih ndau wuov puix mbuo nyei, aengx ginv daaih ndau wuov caux mbuo zoux duqv doic njiec nyei, liuz aengx haih tengx mbuo nyei. Mv zeiz ginv daaih weic hoic mbuo, mv zeiz ginv daaih weic zoux mbuo kouv, mv zeiz ginv daaih weic ndau wuov yietc dauh mingh bung ndau, yietc dauh mingh bung gorqv, mv puix doic hnangv nor naaic. Se gorngv mbuo guaih ginv nor, mbuo haih ginv duqv hnangv nor nyei aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo nyei dorng jaa nyei seix aqv, kouv aqv, hoic mbuo hnangv nor oc. Jiex daaih oc, da'nyeic mbuo mangc gaax Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei weic haaix diuc. Weic Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv weic gapv i dauh benx yietc dauh. Gapv i dauh benx yietc dauh. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Liuz jiex mingh 24 yiemc naaiv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Wuov m'jangc dorn dorng jaa caux jienv ninh auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh. Orqc, Janx-Taiv waac gorngv หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง. Yietc gapv yietc benx yietc, mv zeiz yietc gapv yietc benx i. Yietc gapv yietc benx yietc. Hnangv nor naaic, naaiv se benx Tin-Hungh za'eix. Hnangv naaic se gorngv mbuo ginv dongh wuov cai-doix nor, mbuo oix zuqc ginv daaih bun mbuo haih gapv duqv benx yietc. Hitv dangh mbuo oix mangc gaax hnangv nor ginv duqv cai-doix daaih bun mbuo haih gapv duqv benx yietc. Maaih deix naaic ginv daaih wuov caux jienv yiem liuz maiv haih gapv benx yietc. Meih nyei, yie nyei, meih nyei nyaanh, yie nyei nyaanh, meih nyei die, yie nyei die, meih nyei maa, yie nyei maa, mv juangc. Meih nyei hnyouv, yie nyei hnyouv mv juangc benx yietc hnangv nor aqv. Liuz aeqv, meih yie, yie hnangv yietc liuz hnangv nor. Liuz aeqv, meih mv haih caux yie juangc hnyouv, yie mv haih caux meih juangc hnyouv. Meih mv haih caux yie juangc sienx fim, yie mv haih caux meih juangc sienx fim naaic. Hnangv nor naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh naaic nyei za'eix liepc jaa daaih weic gapv m'sieqv dorn, yietc dauh m'sieqv dorn caux yietc dauh m'jangc dorn daaih benx yietc. I dauh gapv daaih benx yietc. Yietc, naaiv benx nzueic haic nyei fangx. Naaiv se Tin-Hungh liepc jaa weic naaic. Da'faam oc, da'faam diuc Tin-Hungh liepc jaa weic haaix diuc? Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv weic haaix diuc? Weic bun maaih dorn-jueiv hiaangx buangv lungh ndiev. Naaiv se yiem wuov Tin Deic Douh da'1 zaang 28 yiemc gorngv, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mouz mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Mbuo maaih lingc duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv caux jienv aengx bun mbuo hiaangx buangv lungh ndiev. Naaiv yaac mbuo buatc yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa Sou, wuov da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang da'1 yiemc oc, mv zeiz da'1 zaang da'4 yiemc oc. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix longc gunv ganh nyei sin. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix gunv ganh nyei sin. Mv baac se gorngv mbuo faaux horpc mv yiemc Ging-Sou nor, horpc zuqc hnangv nor faan oc. Oix zuqc hiuv duqv cing-nzengc nyei za'eix, taaih nyei za'eix longc ganh nyei auv oc. Naaiv mbuo buatc mienh faan daaih maiv nangc doix. Baac ga'ndiev wuov, dongh wuov ninh mbuo mbiuv jienv ga'ndiev wuov gorngv, oix zuqc hiuv duqv cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix longc ganh nyei auv. Naaiv benx zien naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz. Hnangv naaic maaih eix leiz gorngv dongh wuov cing-nzengc nyei za'eix caux taaih nyei za'eix longc auv longc nqox naaic aqv, dorng jaa naaic aqv, hnangv haaix nor. Se mbuo yietc dauh m'jangc dorn longc yietc dauh m'sieqv dorn hnangv, se cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix. Liuz aqv, nzunc hnoi mbuo maiv dorngc ndaangc gapv huon, mv dorngc ndaangc gapv huon. Liuz aqv, nzunc hnoi aengx maaih eix leiz gorngv taux gorngv dongh wuov mbuo mv caux bueix ndaangc gapv huon naaic se benx dongh wuov a'jang gorngv taux mv dorngc ndaangc gapv huon wuov. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo gapv huon liuz mbuo dorh siang-laangh bun cing-nzengc nyei buonv-sin m'sieqv dorn siang-mbuangz, siang-mbuangz yaac mbenc ziangx cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, mv gaengh bueix jiex haaix dauh dorn bun siang-laangh cing-nzengc nyei, horpc taaih nyei aqv. Naaiv nyungc dorng jaa naaic horpc taaih nyei. Mbuo zuang jienv ui mborqv baeqc nyei bieqc wuov พิธี, mbuo gapv huon nyei yinh, siang-laangh souv jienv wuov ndaangc maengx, mv gaengh caux dauh bueix jiex liuz, zuov jienv cing-nzengc nyei siang-laangh daaih lorz ninh. Liuz domh mienh jiu bun, gorngv haaix dauh jiu naaiv dauh sieqv bun naaiv dauh wuov dorn longx, ninh nyei die jiu ninh naaic norm hnoi. Ninh nyei die jiu naaic siang-mbuangz bun siang-laangh naaic norm hnoi. Liuz aeqv, ndau wuov fin-saeng cingx daaih dorh ninh mbuo mingh gapv, horpc taaih nyei gapv huon hnangv nor nyei, benx fangx zeiv ziangv taux orqc. E^fe^so Sou da'5 zaang gorngv naaic benx fangx zeiv ziangv taux Yesu benx siang-laangh, jiu-baang benx cing-nzengc nyei siang-mbuangz, dongh Yesu daaih nyei hnoi wuov cing-nzengc nyei jiu-baang oix buangh wuov Ziouv Yesu hnangv naaic nor nyei. Hnangv naaic, horpc taaih nyei dorng jaa hnangv naaic. Cuotv liuz naaic aeqv, nduov wuov cing-nzengc nyei horpc taaih nyei dorng jaa se maaih eix leiz gorngv nduov wuov hnangv yietc norm zaanv dox njiec norm zaanv, aeqv, norm zaanv aengx dox njiec da'faam norm zaanv, da'faam norm zaanv aengx dox wuom njiec da'feix norm zaanv. Eix leiz se die maa hnamv Tin-Hungh, aengx duqv fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, aengx duqv fu'jueiv aengx duqv fun hnamv Tin-Hungh, fun aengx duqv faqv hnamv Tin-Hungh aqv. Yietc doic nzipc jiex yietc doic hiaangx jienv mingh aqv. Hnamv Tin-Hungh nyei fu'jueiv fun-faqv hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev nyei. Naaiv se horpc taaih nyei dorng jaa orqc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv nyei gorngv nduov wuov Tin-Hungh liepc jaa weic naaiv deix buo diuc. Da'yietv, Tin-Hungh liepc jaa weic nduov wuov bun nduov wuov mbuo maaih tengx doic nyei jauv, puix doic nyei jauv, laanh caengx laanh, laanh dengv laanh nyei jauv. Da'nyeic, Tin-Hungh liepc jaa weic gapv i dauh daaih benx yietc dauh. Da'faam, Tin-Hungh liepc jaa daaih bun mbuo maaih cing-nzengc nyei taaih dorng jaa seix, se bun mbuo maaih fu'jueiv hiaangx, liuz aeqv, nzunc hnoi bun mbuo nyei fu'jueiv naaic hnamv Tin-Hungh nyei, liuz aeqv, bun mbuo nyei fu'jueiv aengx maaih fu'jueiv hnamv Tin-Hungh nzipc jienv torngx mingh hnangv nor. Naaiv se horpc taaih nyei dorng jaa oc. Nzunc hnoi mbuo hiuv liuz buo nyungc naaiv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo dorng jaa nor, mbuo zuqc mangc gaax mbuo lorz daaih nyei cai-doix naaic, lorz daaih nyei gorngv-waac mienh naaic, dorng jienv jaa dengv duqv zuqc mv deix buo nyungc nyei fai nyei. Gorngv mbuo haiz mbuo lorz daaih dongh wuov mbuo nyei gorngv-waac mienh naaic, mbuo lorz daaih naaic dengv zuqc mv deix buo nyungc naaic, mouz deic dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei mbaeqc naaiv nor, dongh wuov mbuo dorng jaa mv doix Tin-Hungh nyei za'eix nyei, yaac mv haih maaih baengh orn, yaac mbuo nyei jaa cuotv daaih yaac mv gengh haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Mbuo mangc gaax, jiex mingh da'nyeic norm hoc-dauh oc, da'yietv norm hoc-dauh hiuv duqv Tin-Hungh liepc jaa weic haaix diuc. Da'nyeic norm hoc-dauh aqv, nzunc hnoi mbuo daaih mangc taux nyungc hnangv naaic ginv haaix nyungc mienh, ginv haaix nyungc cai-doix cingx daaih puix duqv Tin-Hungh nyei za'eix nyei. Mangc gaax oc, ginv haaix nyungc cai-doix cingx daaih haih ginv daaih benx mbuo nyei auv, benx mbuo nyei nqox, dongh wuov tengx duqv mbuo nyei dorng jaa nyei seix puix duqv zuqc Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh liepc jaa nyei za'eix wuov. Tin-Hungh wuov สถาปนา สถาบันครอบครัว wuov, weic haaix diuc oc? Gorngv deix Janx-Taiv waac oc, bun wuov deix wuov mienh lunx mienh Janx-Taiv deic-bung ninh mbuo duqv mv bieqc hnyouv nor, wuov da'yietv oc, se ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix duqv wuov cai-doix daaih benx wuov za'gengh haih tengx duqv mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, tengx duqv mbuo fu-sux Tin-Hungh, tengx duqv mbuo wuov juangc jienv wuov dengv mbuo nyei sienx fim, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv nor, m'daaih oix zuqc ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nyei. Se gorngv mbuo ginv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maiv haih caux jienv mbuo ndau wuov juangc jienv tengx mbuo dongh diuc hnyouv tengx mbuo yietc dauh mingh yietc bung naaic, mv haih haiz duqv nyei. Naaiv yiem Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to da'6 zaang 14 yiemc oc. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih da'goix? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix dongz? Mengh gau oc. Ndau wuov siang-fim fih hnangv mbuo daaih gapv jienv naaic, ndau wuov mv doix dongz aqv. Liuz aeqv, zien-zien Ging-Sou Janx-Taiv waac gorngv heuc mv dungx tiem aeqv, tiem aeqv Janx-Taiv waac gorngv mv dungx ndau wuov mingh juangc ndiangx-gaaz, juangc ndiangx-gaaz caux ndau wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Juangc ndiangx-gaaz naaic se hnangv ndau wuov ninh mbuo longc ngongh tor cie fai longc ngongh ndau wuov laih lingh aeqv, maaih i dauh ngongh aeqv, ndau wuov mbu'ndongx maaih ndiangx-gaaz. Se gorngv ndiangx-gaaz, ngongh caux maaz mv haih juangc ndiangx-gaaz, zuqc ninh mv doix dangh aqv, ninh mv haih juangc gong zoux. Fai ndau wuov ngongh caux juv yaac mv haih juangc ndiangx-gaaz, ngongh caux dungz yaac mv haih juangc ndiangx-gaaz. Hnangv nor naaic ndau wuov ninh mv doix dangh, ninh ndau wuov zoux gong laih lingh mv haih mingh. Fih hnangv nyei mbuo gan Tin-Hungh naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei, gorngv ndau wuov mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, gorngv mbuo mingh dorng jaa caux ndaam ndiangx-gaaz caux tiem aeqv fai ndaam ndiangx-gaaz caux mv sienx nyei mienh, mbuo mv haih dorh diuc hnangv nor. Ndau wuov njang caux hmuangx maiv buonc. Giduc caux Mbaa^en^saa^mbun se, Giduc se Ziouv Yesu, Mbaa^en^saa^mbun se mienv nyei hungh, se maiv haih juangc jienv, mv haih doix dangh, mv haih maaih buonc caux doic. Liuz aeqv, ndau wuov miuc-fangx caux ndau wuov mv haih caux ndau wuov mienv haih doix dangh mi'aqv, miuc-mienv. Miuc-mienv caux mbuo Giduc Tin-Hungh mv haih doix dangh. Ok, hnangv naaic nor da'yietv nyungc oc, ginv sienx nyei mienh hnangv oc. Da'nyeic nyungc, ginv dongh zien hnamv mbuo yaac taaih mbuo, maiv zeiz hanc mbuo. Ndau wuov nzunc baav naaic ndau wuov mienh buatc mbuo ziangh duqv nzueic fai bun mbuo m'jangc dorn ziangh duqv henv, maaih fangx zeiv longx, ninh mbuo gaengh hanc haic oix longc mbuo, naaic benx hanc hnangv, mv zeiz hnamv aqv. Se gorngv hanc nyei jauv nor, mbuo gengh maaih qangx haih zaamv nyei. Se gorngv ninh mbuo duqv mbuo liuz nor, ninh mbuo mv hnamv mbuo mi'aqv. Ninh mbuo ndau wuov aengx oix lorz jienv gauh nzueic, gauh ziangh duqv longx nyei mienh mingh. Hnangv nor naaic mv zeiz hnamv aqv. Naaiv mbuo buatc nyungc zeiv maaih nyei orqc, yiem Ging-Sou. Ging-Sou yiem ndau wuov Saa^mu^en 13 zaang gorngv taux Apc^saa^lom, ndau wuov Ndaawitv Hungh nyei dorn Apc^saa^lom, ninh maaih dauh sieqv nor heuc Taamaa. Liuz aeqv, ninh aengx maaih dauh auv nyei dorn nor heuc ndau wuov Amnon. Amnon naaic benx ndau wuov auv dorn nyei ndau wuov dorn. Taamaa naaic benx Apc^saa^lom nyei, ndau wuov Ndaawitv nyei fun. Ndaawitv nyei fun caux ndau wuov Ndaawitv nyei, Amnon naaiv, Ndaawitv nyei fun Taamaa se benx sieqv nzueic, ziangh duqv nzueic haic. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv Amnon ba'laqc hnamv gau, hnyouv nzauh duqv kouv, gorx zungv benx baengc mi'aqv, weic zuqc Taamaa se maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Amnon maiv noic duqv Taamaa. Baac Taamaa naaic ziangh duqv nzueic haic. Liuz aeqv, ndau wuov ninh gengh nquin gau, liuz za'gengh hanc gau Taamaa, oix duqv Taamaa mv baac maiv noic duqv. Liuz ninh ziouc ndau wuov daav za'eix, daav za'eix heuc ninh nyei die oc, heuc Ndaawitv Hungh Diex, ndau wuov heuc Taamaa buangh, heuc Taamaa daaih buangh. Ndau wuov nduqc hnoi ninh za'eix dingh mingh lorz doic caangh laangh, ninh doic bun za'eix, ninh gorngv, Meih za'eix hnangv butv baengc nor, bueix jienv coux liuz dangv ndau wuov heuc Taamaa daaih dorh njuov daaih bun meih nyanc. Liuz ninh daav cuotv norm za'eix daaih, ninh gengh za'eix butv baengc daaih bueix jienv coux liuz mbuox taux maa dorh njuov mingh. Taux maa korv-lienh haic ninh, ih zanc gengh dorh njuov mingh bun ninh, naaiv ninh baamh wuov caa taux maa oc. Ging-Sou gorngv ninh longc nyei qaqv caa liuz taux maa liuz ninh nzorng taux maa oc. Ging-Sou yiem 15 yiemc gorngv, nqa'haav Amnoon gengh nzorng haic taux maa, zungv nzorng gauh camv ninh zinh ndaangc hnamv wuov zanc. Amnoon gorngv, Jiez sin daaih mingh aqv. Ninh duqv liuz wuov Taamaa, ninh zunc Taamaa biaux, weic zuqc wuov ninh benx hanc nyei jauv hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc ginv dongh wuov m'jangc dorn dongh wuov taaih ginx mbuo nyei, m'sieqv dorn dongh taaih ginx mbuo nyei, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo haiz dongh wuov taaih mbuo, ninh mbuo haih siemv duqv zoux mun mbuo, siemv duqv zoux dorngc mbuo, siemv duqv dongh wuov buatc mbuo, dongh wuov mbuo nyei buonv-sin zuqc ciex waaic, liuz mv cing-nzengc. Ninh maaih noic nyei diev, ninh gengh hnamv oix buatc mbuo duqv longx hnangv. Liuz ninh maaih noic nyei diev, ninh maiv aapv mbuo. Ninh mv zeiz aapv jienv longc taux duqv mbuo, mv zeiz dongh nyungc mienh. Dongh nyungc mienh naaic, dongh wuov douh ganh nyei. Janx-Taiv waac gorngv เป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ Liuz maiv haih gunv ganh. Nor hnangv nor, dongh wuov taux mbuo dorng jienv jaa naaic, mbuo mv haih, dongh wuov, mv haih tengx doic aqv. Hnangv jang mbuo gorngv kaux Tin-Hungh liepc jaa daaih weic bun mbuo tengx doic naaic, dongh nyungc mienh mv haih tengx mbuo. Kungx oix aapv mbuo, kungx oix longc leic yiem mbuo, kungx oix dongh wuov zoux mun mbuo hnangv nyei. Mbuo zuqc simv naaiv nyungc mienh naaiv, mbuo mv dungx, mbuo dongh wuov, mbuo gengh ginv dongh wuov ziepc zuoqv nyei. Ninh oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, ninh hnamv haic mbuo, ninh mv oix hoic mbuo zuqc mun, ninh dongh wuov oix beu jienv mbuo benx cing-nzengc nyei siang-mbuangz. Doix jienv Ging-Sou wuov, taux dinh hnoi gapv huon nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih dongh wuov duqv gapv baac huon mbuo daaih caux jienv bueix. Naaiv aeqv, benx dongh wuov horpc nyei, taaih ginx nyei. Liuz aeqv, dongh wuov m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv buatc m'jangc dorn nzueic gau nor, yie daaih oix zuqc zorqv taux ninh duqv, yie daaih oix heuc ninh caux yie bueix. Mbuo yie maaih sin caux ninh liuz, ninh siemv duqv fu'jueiv, ninh mv guangc yie, ninh duqv yie mingh nor, yie ziouc duqv ninh aqv. Maaih deix hnangv nor hnamv. Liuz aeqv, za'naaic mv haih zaangv ganh nyei buonv-sin. Dongh naaiv nyungc naaiv mbuo ziouc hiuv duqv nyei aqv, gorngv ninh se mv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih ginx Tin-Hungh. Ninh se douh ganh hnangv, ninh se oix duqv mbuo hnangv, ninh mv gunv Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor naaic ndor, benx duqv nor, ndongc wuov, mbuo mv ginv nyei, mv ginv dongh taaih mbuo wuov dauh, buatc mbuo jaaix, ninh yaac oix ziangh duqv jaaix, puix Tin-Hungh, ninh yaac buatc mbuo jaaix, oix ndongc wuov beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, tengx jienv mbuo hnangv nor nyei. Naaiv se gorngv taux da'nyeic nyungc mienh, da'yietv nyungc mienh aeqv, sienx Tin-Hungh da'nyeic nyungc mienh aeqv, dongh wuov zien hnamv mbuo, yaac taaih mbuo, yaac mv zeiz hanc mbuo hnangv nyei. Jiex daaih oc, jiex daaih da'faam nyungc mienh, haiz sekv haic nduov, ganh gorngv aqv. Da'faam nyungc mienh aeqv, ginv dongh ziepc zuoqv hnyouv yaac gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv, a'jang mbuo gorngv taux heuc ginv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maaih camv nyei dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix sienx ganh domh mienh hnangv, maaih deix sienx Tin-Hungh weic ndongc wuov oix duqv mbuo hnangv. Oix dorng jaa caux sienx Yesu mienh nyei sieqv, oix dorng jaa caux sienx Yesu mienh nyei dorn. Hnangv naaic ndongc wuov, ninh mbuo zungv daav guv guaix nyei za'eix daaih nduov mbuo gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo daav, ninh mbuo za'eix zorng ga'nyiec beih daaih gorngv ninh mbuo benx yietc dauh ndongc wuov sienx Tin-Hungh longx nyei mienh. Liuz mv nzunc hnoi daaih nduov zuqc mbuo longc. Nzunc hnoi yietv longc jienv cuotv ninh ganh nyei ziangh zien nyei eix leiz. Cuotv ninh ganh nyei ziangh zien eix leiz nyei. Liuz mv nzunc hnoi aqv, dongh naaiv aqv, ndongc wuov, dongh ndongc wuov mv maaih baengh orn aqv, mv haih maaih baengh orn aqv, mv haih gapv benx yietc aqv. Liuz ndongc wuov hoic mbuo kouv hnangv. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Hnangv hnyouv zingx nyei mienh taaih Ziouv, mv baac zoux hnyouv maiv zingx nyei mienh mangc piex, mangc piex Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh. Liuz yaac mangc piex mbuo cai-doic caux jienv. Hnangv naaic, ninh mangc mv faaux mueic, yietc zungv hnangv nor aqv. Liuz da'hmz yiemc, Cong-Mengh Waac da'hmz zaang, 14 zaang da'hmz yiemc gorngv, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh maiv gorngv-baeqc, mv baac jaav zorng-zengx mienh tauv qiex cuotv gorngv-baeqc nyei waac hnangv. Ninh gorngv mbuo longc zuqc mv ziepc zuoqv nyei mienh naaic, nduov kouv gorx, ninh mv ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo, ninh gorngv-baeqc jienv mbuo yiem, mbuo yaac zuqc nduov wuov zanc-zanc lorz za'eix zorqv taux ninh hnangv nor naaic, nduov wuov mv haih juangc benx yietc nyei. Yietc naaic aeqv, mbuo mv oix mienh gorngv-baeqc mbuo, mbuo benx yietc nyei aqv. Mbuo yaac mv gorngv-baeqc mbuo nyei cai-doic weic zuqc ninh daaih caux mbuo dongh wuov diuc hnyouv, dongh wuov dauh mienh, ninh yaac benx yie, ninh nyei hnyouv yaac benx yie nyei hnyouv. Mbuo hnamv doic naaic mbuo mv gorngv-baeqc nyei aqv, mbuo zingx nyei. Maaih se gorngv maaih, mv maaih se gorngv mv maaih. Liuz mbuo mv mingh zoux hnyouv pien bun ganh dauh hnangv nor. Hnangv naaic da'faam oc, ginv ziepc zuoqv nyei mienh oc, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh oc. Ginv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, ginv ziepc zuoqv nyei mienh naaic, nduov wuov, mbuo hiuv duqv gorngv ninh taaih Tin-Hungh, mbuo bungx duqv hnyouv ninh nyei aqv. Ninh mingh haaix zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mingh leih go deix mbuo fai ninh zoux gong yiem ninh zoux gong nyei dorngx, mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaic ninh gamh nziex Tin-Hungh nyei, yie bungx duqv hnyouv nyei. Mv zuqc nzaeng buang, mv zuqc hngongx hmuangx la'haaix. Ninh mingh wuov naaiv fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac bungx duqv hnyouv nyei. Mbuo bungx hnyouv weic haaix diuc? Mbuo bungx hnyouv weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv aqv. Mbuo nyei nqox maaih Tin-Hungh yiem hnyouv, mbuo nyei auv maaih Tin-Hungh yiem hnyouv. Mv gunv ninh mingh haaix, mbuo bungx duqv hnyouv nyei, mv zuqc maaih waac nzaeng jaax oc. Yie dor-ziec Tin-Hungh, yie mbuo i hmuangv se nduov wuov duqv hoqc Ging-Sou, fongc horc maengc bun Tin-Hungh cuotv daaih zoux Tin-Hungh gong, maaih qangx yie mingh Meigaa 2 hlaax nyieqc, 4 hlaax nyieqc zinh ndaangc wuov, nyei m'sieqv dorn yiem biauv ninh yaac bungx hnyouv yie mingh wuov ndaangc. Ninh yiem biauv yaac bungx hnyouv ninh gorngv ninh yiem biauv ninh gamh nziex Tin-Hungh nyei, weic zuqc wuov ninh se benx nduov wuov fongc horc maengc bun Tin-Hungh nyei mienh. Ndau muonz ninh ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei douz-leiz, ninh yaac hoqc Ging-Sou cuotv daaih, ninh yaac njaaux Ging-Sou zunh doz mbuox mienh, njaaux mienh hiuv taux Tin-Hungh nyei leiz nyei. Hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh gamh nziex Tin-Hungh, mbuo yaac bungx duqv hnyouv ninh, ninh yaac bungx duqv hnyouv mbuo nyei aqv. Hnangv naaic ginv ziepc zuoqv nyei mienh oc, ginv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh haih duqv nduov wuov laanh tengx laanh, yaac haih duqv nduov wuov mbuo nyei fu'jueiv, nduov wuov dorng jaa daaih haih duqv fu'jueiv nzipc torngx, fu'jueiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh caux jienv. Hnangv nor mbuo nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv mbuo nyei fu'jueiv yaac ziepc jienv torngx mingh ziepc zuoqv Tin-Hungh. Ninh buatc die gamh nziex Tin-Hungh ni, maa gamh nziex Tin-Hungh ni, maa taaih Tin-Hungh ni, maa mv mbienv hnyouv bun die ni, die mv mbienv hnyouv bun maa ni, mbuo yaac baengh orn nyei, hmuangv doic baengh orn nyei ni. Liuz mbuo yaac njaaux mbuo nyei fu'jueiv aengx borqv jienv mingh hnangv die nor oc, hnangv ong nor oc. Laanh ziepc zuoqv hnyouv bun laanh oc, laanh bungx hnyouv bun laanh. Liuz aeqv, cingx daaih hnangv jai gorngv nor, benx nduov wuov cing-nzengc nyei dorng jaa fai taaih nyei dorng jaa wuov, yietc norm zaanv doz njiec yietc norm zaanv, yietc norm zaanv nyei ong doz njiec yietc norm zaanv nyei ong nyei zaanv, wuom nyei zaanv liuz, da'nyeic norm zaanv aengx doz njiec da'faam norm zaanv nyei wuom, corc nzengc nyei, doz jienv mingh, doz jienv mingh corc nzengc nyei wuov, corc benx cing-nzengc nyei wuom nyei. Hnangv naaic daaih nduov tov mbuo jangx jienv ginv ziepc zuoqv nyei m'jangc dorn oc. Liuz da'feix oc, ginv dongh maaih maengc nyei mbaeqc doix Ging-Sou oc, maengc nyei mbaeqc. Zinh ndaangc gorngv nduov mouz deic nor fai, mouz deic. Mv baac naaiv se gorngv mbaeqc, naaiv se wuov Janx-Meigaa waac gorngv life nyei goal, se nduov wuov benx mbuo nyei maengc nyei mbaeqc. Mbuo zuqc ginv dongh wuov dorn nduov wuov ninh nyei maengc naaic, ninh nyei mbaeqc naaic doix Ging-Sou nyei. Ninh oix zoux nyei jauv naaic doix Tin-Hungh nyei leiz nyei wuov. Se gorngv mbuo m'jinv dauh gorngv, Ov, yie oix zoux saeng-eix, haaix nyungc saeng-eix yaac zoux duqv, yie maaih in zoux in saeng-eix yaac zoux duqv, yie oix nyei, yie haiz, yie mingh zoux gong yiem casino yaac duqv, ndouv zinh nyei dorngx yaac duqv, yie da'faanh duqv nyaanh hnangv. Yie nyei mouz deic naaic da'faanh zornc zinh zornc nyaanh butv zoih hnangv, yie mv gunv taux Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc nor mv dungx ginv daaih zoux cai-doix nyei aqv. Weic zuqc ninh ndau wuov nyei mbaeqc naaic maiv doix mbuo. Se gorngv mbuo ginv daaih naaic, mbuo ginv ndau wuov, ov, ninh benx ndau wuov fongc horc maengc bun Tin-Hungh nyei mienh. Ninh ndortv nyungc-nyungc ninh oix lorz Tin-Hungh za'eix zoux daaih doix dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh naaic aeqv, caux mbuo fih hnangv nor, mbuo ginv daaih puix duqv zuqc mbuo nyei aqv. Naaiv se gorngv taux mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh ginv cai-doix oc. Se gorngv mbuo ganh yaac daaih ndau wuov mv gunv naaic nor, ndau wuov mbuo daaih, ndau wuov mv zuqc gorngv taux naaiv, naaiv ih hnoi nyei njaaux naaiv yaac tengx mv zuqc mbuo oc. Hnangv naaic nor, naaiv mbuo mangc wuov, mbuo nyei maengc nyei mbaeqc doix Ging-Sou naaic, buatc dongh naaiv nyungc mienh nyei aqv. Hnangv ndau wuov Lomaa Sou 12 zaang da'1 da'2 yiemc nor, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Da'yietv ninh fungx horc maengc bun Tin-Hungh. Da'nyeic, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, dongh duqv siang-yungz zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Hnangv naaic nduov mbuo lorz cai-doix dongh maaih mbaeqc doix Ging-Sou, oix zoux ei Tin-Hungh, mv zeiz zuotc baamh gen, mv zeiz zuotc baamh gen nyei nduov cai-doix. Simv jienv maiv dungx ginv, maiv dungx ginv beih zaangc hnangv. Weic zuqc Cong-Mengh Waac 31 zaang da'3 yiemc, 30 yiemc gorngv, mienh maaih yuoqc fei, mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Maaih deix naaic maaih yuoqc fei gau, maaih เสน่ห์ gau, mangc hmien hnangv ziouc haiz oix gau, haih zoux hmien fangx, haih zorng sin yuoqc gau mienh. Liuz nduov maaih yuoqc fei, mbuo mienh waac gorngv maaih yuoqc fei, se nduov gengh haih zorng sin, haih gorngv waac, haih nzaatv hmien zoux sin. Haiz jaax hnoi mbuo mingh cingv Janx zoux sin, zoux la'kuotv hlo fai zoux nduov mbuo buonv-sin paaix hmien fangx daaih nzueic nyei. Mv deix nzueic nyei jauv naaiv Ging-Sou gorngv maaih jaav nyei, nzueic nyei jauv haih jiex nyei. Mv baac mbuo taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic puix duqv ceng. Naaic gengh taaih Ziouv nyei nzueic gu'nyuoz wuov. Hnangv nduov wuov da'yietv Bide da'3 zaang gorngv taux da'3 yiemc, meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc gitv mba'biei mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciou dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Oc, naaiv Ging-Sou gengh gorngv duqv yaauc gorngv oc, mbuo zorng nzueic nyei mienh, gengh nzueic nyei mienh mv zeiz nzueic ga'nyiec beih, nzueic gu'nyuoz hnyouv nyei. Hnangv naaic gorngv maaih dauh mienh nzueic nyei mv baac ninh maiv hnamv Tin-Hungh, aengx caux dauh mienh maiv nangc nzueic mv baac ninh hnamv Tin-Hungh nyei. Mbuo horpc zuqc ginv haaix dauh? Naaic gaax mbuo ganh oc. Gorngv, o, yie ginv dongh nzueic jiex dauh, tin hnoi daaih maaih maanc dorh ninh sienx Tin-Hungh. Maaih deix hnangv nor hnamv oc. Baamz duqv nzueic caux jienv hnamv Tin-Hungh caux jienv lorqc, mv baac se mv haih zanc maaih hnangv naaic oc. Mv baac mbuo nduov wuov zuqc mangc gaax, nduov wuov mbuo lorz dongh wuov hnamv Tin-Hungh wuov nyungc. gauh longx jiex ginv beih zaangc nyei jauv orqc. Jiex daaih oc. Da'faam norm houx-dauh orqc, da'yietv norm houx-dauh aqv, nduov Tin-Hungh liepc jaax weic haaix diuc, oix zuqc hiuv Tin-Hungh liepc jaax weic haaix diuc. Da'nyeic norm houx-dauh aqv, ginv haaix nyungc mienh, maaih juqv nyungc mienh, juqv nyungc. Da'faam norm houx-dauh hnangv haaix nor lorz cai-doix, hnangv haaix nor ginv. Da'yietv oc, hnangv haaix nor ginv, oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx weic haaix diuc waaic hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Hieh mbuo maiv dungx beqv, maiv dungx ba'laqc guaax hnyouv daaih mv lorz Tin-Hungh daaih, ndau wuov gaanv jienv nzauh heix mv duqv auv mv duqv nqox, oix zuqc lorz caux duqv orqc. Nzauh heix mbuo benx ndau wuov zengc njiec daaih maiv dauh longc fai la'guaih longc aqv hnangv nor orqc. Liuz hnangv nor nor, ndau wuov maaih mienh gorngv se gorngv mbuo lorz mv duqv ndau wuov cai-doix longx zoux bun mbuo haih doix duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo benx daanh sin mienh gauh longx. Mv baac se gorngv mbuo guaih longc, beqc bangc nyei longc, mv lorz, mv zuov Tin-Hungh za'eix yaac mv zuov Tin-Hungh ziangh hoc nor, mbuo longc duqv daaih nor, mbuo longc dorngc nor gengh kouv haic nyei aqv. Hnangv naaic nor, maaih noic nyei sienx Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, Tin-Hungh buatc horpc nyei ziangh hoc bun mbuo nyei, liuz mbuo dorh mbuo qiemx longc nyei jauv mbuox Tin-Hungh liuz aqv, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, zuov ninh mbenc bun mbuo nyei aqv. Liuz aeqv, se gorngv mbuo hnangv nor zuov naaic, Tin-Hungh nyei baengh orn oix daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo mangc jienv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, liuz mbuo gengh buatc Tin-Hungh gengh, taux Tin-Hungh ziangh hoc Tin-Hungh gengh bun mbuo. Fai se gorngv mbuo buangh dauh dorn fai buangh dauh sieqv, dongh wuov mbuo hnamv daaih, dongh wuov mbuo buatc horpc hnyouv nyei, mv baac mbuo oix mangc gaax Tin-Hungh dorh mbuo hnangv haaix nor, nor mbuo ziouc daux gaux tov Tin-Hungh nyei aqv. Mv dungx mingh gaengh dongh wuov caux ninh gorngv hnamv nyei jauv, mv baac zoux jienv doic ndaangc, gorngv waac ganh nyungc waac ndaangc, hiuv duqv doic, dongh wuov mbuo daux gaux jiu bun Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh dorh mbuo nyei fai. Maaih fin-saeng camv nyei, liemh Doctor Billy Graham laaix yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, dongh wuov se gorngv Tin-Hungh dorh nor, mbuo maaih baengh orn nyei aqv. Tin-Hungh nyei baengh orn daaih tengx jienv mbuo nyei aqv. Mbuo maaih สันติสุข nyei. Mbuo haiz naaiv dongh wuov, yie hnamv daaih, yie buatc ninh nyei maengc, yie buatc ninh nyei eix leiz taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei, yie mv nzauh heix ninh haih guangc yie fai yie mv duqv ninh. Da'faanh dongh wuov Tin-Hungh za'eix nor, mbuo zungv haih duqv doic nyei. Mv gunv ninh longx nyei, nzueic nyei, mbuo oix nyei, mv baac se gorngv gengh benx Tin-Hungh za'eix nor, mbuo gengh mv peux nyei aqv. Mbuo haih duqv nyei. Nor dongh wuov Tin-Hungh baengh orn gunv jienv mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo daux gaux, liuz buatc Tin-Hungh dorh jienv yietc kang jiex kang mingh, liuz taux mbuo za'gengh hiuv duqv doic longx, buatc ninh mbaeqc yaac doic mbuo hnamv nyei jauv nyei, buatc ninh maengc, mbuo caux jienv gorngv waac ziangh hoc buatc ninh nyei eix leiz, dongh wuov za'gengh benx dongh wuov hnamv mbuo nyei mienh, taaih mbuo nyei mienh nor, haiz maiv kouv mbuo, mv maiv dorngx bun mbuo laaic aqv. Mv corc laaic gorngv, buatc ninh hnangv nor, buatc mv nangc yaauc niaa, duqv dinh hnoi haih tiuv nyei forv, maaih waac naaic, zoux bun mbuo bueix njormh, siang wuov nzauh nyei naaic, mangc daaih mv zeiz Tin-Hungh za'eix aqv oc. Zuqc zuov, zuov jienv mingh. Hnangv nor naaic, da'yietv daux gaux oc. Da'yietv daux gaux, daux gaux lorz Tin-Hungh za'eix. Daux gaux, mbuo ganh daux gaux liuz, mbuo caux ninh zuoqc gaux, mbuo aengx mbuox gaax ninh gorngv, nyungc hnangv naaic meih caux jienv daux gaux fai nyei aqv. Gauh camv nor, m'sieqv dorn maiv gaamv gorngv naaic, mv baac m'jangc dorn nor mbuo haih jiez gorn gorngv naaic duqv nyei. Mv baac mbuo se gorngv mbuo jiu tong longx gaux duqv nor, m'sieqv dorn yaac haih mbuox m'jangc dorn caux jienv daux gaux mangc gaax mbuo lorz Tin-Hungh za'eix hnangv haaix nor, mbuo yaac haih gorngv duqv nyei, weic nduov lorz Tin-Hungh za'eix. Se Gorngv mbuo buatc ninh gengh oix mbuo liuz, ninh gorngv mbuox mbuo liuz, gorngv ninh hnamv mbuo nor, mbuo gorngv mbuox ninh gorngv, nduov wuov nyungc naaic mbuo juangc jienv daux gaux mangc gaax, Tin-Hungh gengh dorh mbuo nyei fai. Naaic se m'sieqv dorn nziex mbuo zuqc zuov dangh bun m'jangc dorn gorngv ndaangc fai, fai ih jaax hnoi lungh ndiev se m'sieqv dorn yaac gorngv ndaangc yaac maaih camv gorngv. Se hnangv nor oc. Liuz wuov gorngv Tin-Hungh za'eix nor, ninh gengh, mbuo gengh baengh orn nyei, yaac gengh cuotv daaih sung nyei. Mbuo mv duqv yaac mv benx nyungc, weic zuqc mbuo hiuv yaac gorngv mbuo mbuox Tin-Hungh yaac gorngv nduov wuov tov Tin-Hungh dorh mbuo yaac, mbuo gorngv mv duqv nor, mbuo yaac duqv gorngv naaiv se mv zeiz Tin-Hungh za'eix. A'hneiv nyei nyungc. Jiex daaih da'nyeic oc, caux domh mienh caangh laangh, caux hnamv Tin-Hungh nyei mienh caangh laangh. Hnangv nor ginv, da'yietv aeqv, nduov wuov daux gaux, da'nyeic caux domh mienh caangh laangh. Nduov wuov Cong-Mengh Waac 19 zaang 20, 21 gorngv, oix zuqc muangx mienh kuinx, muangx mienh njaaux, weic bun meih nqa'haav hingv haih maaih cong-mengh. Liuz aeqv, mienh nyei hnyouv daav za'eix camv, mv baac Ziouv nyei za'eix oix duqv liepc jiex. Hnangv naaiv nor, nduov wuov mbuo hiuv duqv gorngv camv nzunc nyei mbuo oix haic aqv. Nduov wuov mbuo, nduov wuov hnamv daaih zeiz aqv. Mv baac mbuo aengx mingh lorz nduov wuov fin-saeng fai ni, sienx fih-baan fai ni, gorngv mbuox ninh mbuo, fai mbuo nyei domh mienh, naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo buatc hnangv nor, mv dauh naaiv se puix nyei fai, maaih nyungc mbuo hiuv, mbuo mangc duqv cuotv ei ninh mbuo nyei jiex daaih nyei domh mienh naaiv, ninh mbuo gengh hnamv mbuo nyei. Mbuo nyei die maa naaiv hnamv mbuo, mv oix bun mbuo duqv waaic nyei aqv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mangc jienv laanh mbuo hnangv. Gorngv ninh mbuo duqv jiex daaih nyei maengc, ninh mbuo duqv buatc jiex haaix nyungc mienh, ninh mbuo ziangh duqv ndaauv, ziangh duqv lungh ndiev lauh naaic, ninh mbuo maaih ประสบการณ์, Janx-Taiv waac gorngv maaih ประสบการณ์, Meigaa waac gorngv maaih experience, maaih experience. Naaiv ninh mbuo jiex lungh ndiev daaih lauh, ninh mbuo buangh daaih camv, buatc daaih camv, ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo zuqc longc nyei nzunc baav, mbuo zuqc longc nyei. Nduov wuov, ninh mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac baengh fim nyei. Mv zeiz domh mienh nduov kungx mauv nyaanh nor, kungx oix coqv mbuo mingh longc butv zoih mienh fai oix coqv mbuo mingh longc nduov wuov ninh mbuo nyei cien-ceqv, nduov wuov ninh mbuo mv oix nduov wuov mbuo duqv wuov dauh fai naaic, maaih mv baengh fim nyei hnyouv nor, nziex haih maaih mv haih bun za'eix longx mbuo. Mv baac gauh camv nyei domh mienh naaiv daaih bun za'eix longx mbuo oc. Lengc jeiv nyei fin-saeng nduov wuov yiem Tin-Hungh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei, maaih Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh mbuo haih longc Ging-Sou nyei m'zing tengx mbuo mangc, puix nyei fai mv puix, nqa'haav hingv haih maaih la'nyauv nyei fai. Naaic mbuo Tin-Hungh dorh jauv jiex ganh dauh daaih tengx mbuo haih hnamv duqv tong aqv. Jangx duqv Wuonh Sen, Wuonh Sen yaac daaih naaic yie wuov zanc yie mingh Việt Nam deic-bung njaaux mienh lunx mienh wuov, liuz aeqv, nduov wuov ninh yaac benx yietc dauh buonv-suonc nyei, nduov wuov naaic taux gorngv ninh duqv buatc dauh sieqv mi'aqv. Liuz aeqv, yie gorngv mbuox ninh, naaic ninh, naaic ninh daaih nqaang meih buatc se hnamv Tin-Hungh nyei fai hnangv nor fai. Gorngv yie, ninh buatc hnangv nor nyei. Liuz aeqv, se daaih ih zanc buatc dorng jaa jienv gengh maaih puix nyei orqc, benx longx nyei maa bun gu'nguaaz, ninh ganh yaac benx kuv die bun gu'nguaaz, aengx benx kuv auv kuv nqox juangc jienv hoqc mbenc ganh weic fu-sux Tin-Hungh, benx nyungc zeiv oc. Nduov wuov mbuo duqv buatc hnangv naaic. Singx Nzung 32 zaang da'8 yiemc, dongh jangx mbuo jiez gorn wuov yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix njaaux meih, bun meih hiuv duqv horpc zuqc yangh nyei jauv. Yie oix bungx m'zing mangc jienv tengx meih caangh laangh. Tin-Hungh yaac tengx mbuo caangh laangh. Mbuo yaac maaih domh mienh dongh hnamv Tin-Hungh wuov tengx mbuo caangh laangh. Maaih dongh wuov hiuv Ging-Sou nyei mienh wuov tengx mbuo caangh laangh, tengx mbuo haih ginv duqv horpc Ging-Sou, cai-doix horpc Ging-Sou. Nzunc hnoi da'faam oc, hnangv nor ginv caux doic gorngv waac hiuv duqv doic nyei, doic hiuv duqv haih doix duqv doic fai naaic, hiuv duqv doix duqv doic njiec nyei fai. Se gorngv doic gorngv waac, nduov wuov mbuo haih hiuv duqv gorngv norm eix leiz naaic mbuo nyunc duqv nyei fai. Gorngv waac hnangv nor naaiv, nduov wuov mbuo dorng jienv jaa caux jienv yiem naaic mbuo nyunc duqv nyei fai? Ninh norm eix leiz naaiv mbuo nyunc duqv nyei fai? Mbuo haih bieqc hnyouv doic. Ninh maaih mienh naaiv oix mv fih hnangv. Mbuo ganh yaac hiuv duqv mbuo oix mv fih hnangv. Mbuo oix nyei mienh caux wuov dauh oix nyei mienh mv fih hnangv. Nor mbuo caux jienv doic naaic mbuo gorngv waac mv duqv gaengh gorngv hnamv nyei jauv. Gorngv benx doic nyei jauv ndaangc, zoux doic nyei jauv wuov ndaangc, tiuv mbuo nyei, tiuv gorngv taux wuov meih nyei mbaeqc haaix nyungc, yie nyei mbaeqc haaix nyungc, meih nyei ndo wuov, meih hnamv daaih meih oix haaix nyungc, yie oix haaix nyungc. Liuz ndo wuov mbuo zuoqc doic daaih hiuv duqv doic nyei fiem-fingx nyei eix leiz hnangv nor naaiv, mbuo diev duqv nyei fai? Ninh buatc mbuo nyei eix leiz hnangv nor naaiv, ninh diev duqv nyei fai? Naaic mbuo yietv zoux doic naaic mbuo haih hiuv duqv naaic. Mv baac mv dungx gaengh fatv doic cung, mv dungx gaengh maaih qam jaax fai maaih ndo wuov sin, nitv sin nyei jauv oc. Weic haaix diuc? Se gorngv mbuo zoux doic liuz mbuo maaih ba'laqc doic cuotv mingh nor, ninh haih benx hanc cuotv daaih. Hanc yietv cuotv daaih zorpc jienv nor, mbuo nyei nzunc baav mbuo nyei m'zing mbuov mi'aqv, mbuo benx ga'naaiv hngongx mi'aqv. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo zuqc naaic ei jienv mbuo nyei apv eix mingh aqv, mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv mingh aqv. Liuz setv mueiz mbuo zungv haih dorngc oc. Janx naaic caux doic bueix, bueix daaih maaih gu'nguaaz maaih sin daaih, nzunc hnoi oix zuqc aapv zuqc mbuo ganh longc aqv. Domh mienh yaac aapv mbuo fai ni, aapv jienv mbuo ganh longc jienv nor, nzunc hnoi nqa'haav mbuo buatc taux gorngv ndo wuov mbuo maiv oix nyei jauv cuotv daaih, liuz zoux bun mbuo kouv yietc seix nyei aqv. Hnangv naaic caux doic, liuz zaangv jienv ganh cing-nzengc nyei, mv baac gorngv waac weic bieqc hnyouv doic. Liuz aeqv, yiem doic naaiv aqv, ndo wuov gorngv mbuo gengh buatc horpc aqv, cingx daaih aengx da'nqaang mingh taux wuov mbuo juangc jienv daux gaux wuov, juangc jienv daux gaux lorz Tin-Hungh za'eix wuov. Liuz aeqv, caangh laangh caux domh mienh, liuz aeqv, ndo wuov mbuo duqv ndo wuov lorz Tin-Hungh za'eix, liuz mbuo daaih hiuv duqv ndo wuov taux dingc hnyouv ginv gorngv benx nyei sai-doic aqv, ndo wuov heuc fin-saeng daaih dorh jienv mbuo hoqc taux benx i hmuangv nyei jauv aqv, fai liuz mbuo domh mienh hiuv aqv, zuov caux jienv mbuo caangh laangh dorng jaax hnangv nor oc. Jangx jienv oc, nzunc zunv se Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Liuz aeqv, Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mbuo nyei maengc naaic gauh ndo wuov fih hnangv nyei, yaac fih hnangv nyei, haaix dauh lorz duqv ziangh horngh nyei nqox yaac daaih ndo wuov lorz duqv jiem, lorz duqv ndo wuov longx haic. Hnangv naaic nor, ndo wuov se oix tov gorngv jiex mbu'naaiv orqc, liuz oix ndo wuov bun taux mienh muoz yietc zungv mienh lunx mienh oc, ndo wuov gengh mbuo gengh oix zuqc ginv dorng jaa ndo wuov puix Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo daaih maaih baengh orn orqc, mv dungx ndo wuov ei ih jaax hnoi oc. Ih jaax hnoi nor mbuo buatc gengh ndo wuov mv gunv taux aqv orqc, ndo wuov meih oix jaiv lui-houx daaih yuoqc yie, yaac jaiv lui-houx daaih yuoqc meih liuz aqv, wuov benx saeng nyei jauv hnangv aqv, mv zeiz hnamv nyei jauv aqv. Naaiv nyungc jauv naaic benx wuov baamh gen nyei saeng, naaic mv zuangv Tin-Hungh, naaic yietc zuangv ndau saeng-kuv hnangv. Saeng-kuv naaic ndo wuov mbuo mv gunv mv maaih mbuo nyei cien auv cien nqox, mbuo daaih longc zong zong jienv mingh. Ndo wuov mv gorngv ih jaax hnoi aengx gorngv taux gorngv mbuo liemh zungv zuqc dorng jaa, mbuo haih longc mbuo nyei buonv-sin weic ndo wuov uix mbuo ganh nyei hanc nyei jauv. Longc buonv-sin uix mbuo ganh nyei hanc nyei jauv, mbuo ganh nyei mauv nyei jauv, se ตอบสนองตัณหา, mbuo ganh nyei ตัณหา. Hnangv naaic da'faanh yie oix mingh bueix caux dauh mbu'ziex dauh yaac duqv suei ganh nyei sin aqv. Da'faanh yie duqv ความพึงพอใจ, yie yaac mv zuqc dorng jaa. Yie buangv hnyouv oix caux dauh bueix douc, aengx mingh lorz ganh dauh bueix yaac duqv. Naaic se baamh gen nyei jauv oc. Dongh naaiv nyungc nor, ih hnoi yie njaaux nyei jauv se leih go haic aqv. Leih go haic mbuo tengx mv zuqc nyungc mienh aqv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo gorngv taux gorngv ndo wuov, mbuo gengh oix gan Tin-Hungh nyei doz-leiz hoqc, duqv ndo wuov mbuo nyei jaa puix Ging-Sou liuz aeqv, doix Tin-Hungh za'eix duqv buatc Tin-Hungh fuqv nyungc. Mv yiem hiuv duqv nziex mbuo nyei wuov nyei buatc camv nzunc nyei. Hiuv mienh muoz duqv haiz tongx daapc nyei fai? Ok, bun jangx fin-saeng ganh dauh zoux jienv nduov taan deix mbuo hiuv nyei jauv oc, mv hiuv corc maaih ziangh hoc nyei fai? Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo Yauh Fuqv fin-saeng die oc. Longc hnyouv haic, yaac zinh ndaangc nor yie mv gaengh dorng jaa nor zungv duqv hoqc taux mv deix jauv nyei mv baac aengx yietc nzunc muangx daaih nor aengx tengx jienv, ceix jienv jaa mingh, weic zuqc mbuo baamh mienh nor la'kuqv siepv gau, la'kuqv siepv gau, hoqc liuz mv baac mv jangx duqv ndongc haaix lauh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Hnangv naaic nor mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex mingh deix aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih haaix dauh haiz ih muonz nor za'gengh haiz dongz taux hnyouv haic nor, tov mbuo tipv deix fai mv zeiz gorngv tipv oc, mv baac mbuo gorngv deix oc. Maaih dauh nyei fai? Naaic haiz naaiv haiz? Maaih nyei oc, fin-saeng aac. Laengz zingh fin-saeng. Ih muonz yie haiz yie ganh tengx yie camv haic, weic zuqc Sen, Wuonh Sen caux Wuonh Douz fin-saeng wuov nor, ninh mbuo ziex norm ziangh hoc daaih nzengc daaih. Yie ganh nor mv gaengh ziex norm ziangh hoc nor, ih muonz yie hiuv, yie hoqc duqv nyei nor se fih hnangv yie ganh zoux daaih jiex nyei. Zinh ndaangc yiem yie duqv 20 lengh, yie hlo daaih taux 26 hnyangx, yie mv hnamv jiex gorngv yie zuqc maaih zaa. Yie yaac mv hnamv jiex gorngv zuqc caux m'jangc dorn gorngv waac fai wuov nyungc waac, yie mv hnamv taux naaic. Mv baac ih zanc nor, gox aqv nor, zuqc hnamv deix nyei. Liuz, yie ganh nyei daux gaux nor, hnangv fin-saeng gorngv nor, yie oix zuqc zunv deix dien oc. Yie daux gaux waac taux yie lorz nyei cai-doix se hnangv naaiv. Da'yietv nor se sienx Tin-Hungh. Da'nyeic nor hiuv duqv Tin-Hungh. Da'faam nor hnamv Tin-Hungh yaac gamh nziex Tin-Hungh hnangv fin-saeng gorngv nor. Doix nyei, yaac aengx mv dungx bungx ndutv taux daux gaux nyei waac. Yie ganh hnamv jienv daux gaux nyei waac, mbuo daux gaux nor za'gengh longc jienv haic. Maiv gunv gorngv mbuo maiv gaengh lorz buatc fai mbuo lorz buatc daaih da'fai liuz fai mbuo gorngv jienv waac nyei fai, fai mbuo maaih zaa maaih fu'jueiv nyei fai, mbuo nyei daux gaux oix zuqc yiem caux mbuo yiem hnangv naaic. Mv dungx bungx ndortv taux daux gaux nyei waac hnangv naaic. Aeqv, nyei se hnangv naaiv, laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh aac. Naaic, yie ganh nor weic zuqc yie ganh nor duqv seix jiex mueiz mienh nyungc wuov, ninh yie za'gengh buatc Ziouv. Mbuo laaic mbuo zoux mv duqv lorqc, mv baac mbuo bangc Ziouv nor, Ziouv mv maaih nyungc Ziouv zoux mv duqv. Weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih nor, Ziouv hiuv duqv haaix dauh gauh horpc jiex mbuo. Liuz aqv, se gorngv mbuo daux gaux mbuo bangc Ziouv nor, Ziouv oix lorz bun mbuo. Yie ganh nyei maengc nor, yie duqv seix jiex mueiz nor, yie hnangv naaic yie cingx, hnangv daaih gorngv cingx gorngv duqv nyungc wuov. Weic zuqc mbuo se gorngv mbuo mv gaengh duqv seix jiex nor nziex, mbuo maaih deix mbuo mv gaengh duqv seix mueiz nor, mbuo mv haih gorngv nyungc wuov oc. Mv baac yie nyei maengc yie za'gengh gaamv duqv gorngv nyei, weic zuqc yie duqv seix jiex mueiz mienh nyungc wuov. Hnangv naaic nor mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex deix mi'aqv. Mbuo se gorngv gorngv taux mv deix jauv nor za'gengh haiz aqv, gorngv yaac mv haih liuz, weic zuqc naaiv benx yietc norm hoc-dauh za'gengh jangv gau, jangv gau, hoqc yaac hoqc ziangh seix zungv hoqc mv dorng lorqc. Mv baac lengc jeiv nyei ih muonz nor, ih hnamv jienv gorngv tengx duqv mienh lunc mienh camv gau. Ih zanc nor maaih mienh lunc mienh, maaih deix ninh mbuo gorngv mv dorng jaa nziex gauh yaauc, weic zuqc mv dorng jaa nor maaih nduqc laanh hnangv. Se gorngv muoqv zinh muoqv nyaanh nor, ganh uix ganh nor naaic gauh ngaaic nyungc wuov, gauh haic nyungc wuov. Liuz aqv, ninh mbuo maaih mienh camv gauh bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc Ziouv liepc jaa daaih zoux haaix nyungc nor, maaih deix mienh nor ninh mbuo za'gengh mv dorng jaa, mv dorng jaa. Hnangv naaic se mv zeiz Ziouv nyei za'eix nyungc. Liuz mbuo lengc jeiv mbuo sienx Giduc nyei mienh nor, mbuo oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Hnangv naaic nor ih zanc nor, mbuo nyei ziangh hoc jiex nzengc aqv. Liuz mbuo daux gaux dingh oc. Sen aac, Sen daux gaux dingh oc. Duqv nyei fai? Aamen. Hnangv nor oc, laengz zingh Tin-Hungh camv haic, ih muonz za'gengh duqv haiz yaac fu fin-saeng zinh ndaangc mbuo daux gaux nor, yie haiz yie ganh nor, yie mv gaengh duqv hiuv taux mv deix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv jiex mingh horpc nyei. Mv baac oix gorngv nyei se njiec nqa'haav nyei mienh lunx, se gorngv mv hiuv mv deix nor, dorng jaa liuz nor, wuov nyungc nor aengx haiz duqv muangx taux daaih lorqc, maaih doix yie norm hnyouv aqv. Hnangv naaiv mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv hnamv yie mbuo gau, genv yie mbuo lengc jeiv nyei benx meih nyei naamh nyouz. Meih aengx lengc jeiv nyei zorng-mbenc bun yie mbuo dorng jaa gapv huon, bun yie mbuo ganh yiem naaiv seix zaangc maiv nduqc dauh maiv lengh haic. Ziouv dorh mienh m'sieqv dorn daaih tengx daaih borng gapv jienv yie mbuo. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo duqv hiuv, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun yie mbuo mienh lunx mienh nyei hnyouv ngamv corc maaih hnamv jienv nyei mienh fai yie mbuo corc oix lorz gitv huon dorng jaa nyei jauv. Ziouv aac, meih ganh dorh jienv bun yie mbuo mienh lunx. Tov bun Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ginv dongh caux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz nor, ninh mbuo hiuv zieqv Tin-Hungh yaac zieqv jaax. Yie mbuo gengh korv-lienh haic. Njiec nqa'haav yie mbuo buatc daaih camv mienh muoz-doic, ziex dauh yie mbuo nyei doic, ninh mbuo gapv huon daaih weic zieqv mv buatc Tin-Hungh. Liuz nor ninh mbuo nyei dorng jaa nyei jauv fai yaac bun nzaanx ziex nyungc. Naaiv Tin-Hungh korv-lienh haic, Tin-Hungh maiv oix bun naaiv nyungc sic cuotv daaih. Tin-Hungh bun meih nyei waac orn jiex fin-saeng. Ziouv aac, meih nyei waac ganh nqoi njiec cuotv ziex nor nyungc guiex ih muonz YouTube fai Facebook. Haaix dauh diex maac muangx haiz liuz yaac zorqv mingh bun ninh mbuo nyei dorn-jueiv muangx. Fai haaix dauh mienh lunx duqv muangx haiz liuz, yaac tov Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong bun ninh hnyouv ganh nqoi. Se gorngv ninh mbuo camx jienv mingh fai ngamv yiem wuov norm, mv norm qangx dongh fin-saeng njaaux taux nyei ziangh hoc, tov bun ninh mbuo aengx daaux nzuonx manc-manc mangc jienv mingh daux gaux. Tov Tin-Hungh dorh bun ninh mbuo nyei jauv horpc jaax yaac horpc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo nyei maengc naaiv yiem Ziouv daaih. Yie mbuo nyei dorng jaa jaux yaac yiem Ziouv daaih. Weic yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo se benx zoux nouh zoux bou nyei mienh. Ziouv benx Ziouv, yie mbuo i dauh duqv gapv jienv, yie mbuo zaih benx fu-sux Ziouv yaac haih sic haih fu-sux yie mbuo ganh. Tov Ziouv dorh yie yaac fih hnangv, ziex dauh fin-saeng yaac fih hnangv, ziex dauh mienh muoz-doic duqv haiz yiem dienx taaih. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, meih ganh dorh jienv yietc nyungc, yietc liuz, yietc nzengc nyei yie mbuo oix fungx bun Ziouv. Yie mbuo tov Ziouv dorh. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ndau wuov. Yie buatc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng duqv cuotv mingh weic zuqc ih hnoi, ih hnoi naaiv deix ziangh hnoi ninh nyei computer naaiv caux ninh zorc la'haaix zorc zungv maiv haih longx. Mv baac se jangx ndaangc cuotv naaiv nor ninh gorngv, o, buatc ndau wuov ninh computer ngaeng daaih nyei jiez sin daaih. Ngaeng daaih ninh gorngv njaaux baac longc baac naaiv aengx hmuangx ninh ba'laqc. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh haic. Dongh ndau wuov buatc siepv-siepv nyei longx daaih yaac aengx daic mingh. Hnamv daaih zanc naaiv ninh computer daic mingh se naaic cuotv mingh nyungc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Yie buatc yie fuqv fin-saeng njaaux yie za'gengh zien, za'gengh zien. Yie hnamv daaih nqa'haav ndau wuov nqaang nyei mienh aengx muangx. Naaiv zengc nziex mienh lunx mienh naaiv za'gengh horpc zuqc da'nqaang mingh muangx norm hoc dauh nyei. Za'gengh buatc longx. Hnangv nor se laengz zingh. Hnangv nor buo bou deix waac orqc, dieh norm leiz-baaix nor se daaih gorngv taux, o, yie fuqv fin-saeng daaih taux daaih oc, yie fuqv fin-saeng taux daaih. Se jaa buatc ndau wuov internet za'naaic ndutv mingh za'gengh nzuonx daaih, hiuv duqv ndau wuov computer Tin-Hungh tengx jienv duqv longc njaaux ziangx. Nqa'haav se maaih Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo daux gaux mi'aqv. Mv waaic oc. Laengz zingh fin-saeng oc, ih muonz dorh ziex nyei waac gengh longx gau. taux yie mbuo hnamv jienv bun taux dauh dauh longx dienx taaih nyei mienh. Za'gengh longx haic fin-saeng aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng camv oc. Mbuo nyei ziangh hoc dangx mbuo dingh nyei fai, fai mbuo aengx maaih waac naaic duqv nyei? Dieh norm leiz-baaix mbuo maaih maanc maaih waac naaic. Se gorngv nqa'haav aengx maaih waac naaic camv nor, maaih maanc aengx heuc fin-saeng aengx daaih. Mbuo fin-saeng mbenc ninh nyei nor, computer longx deix. Yie mbuo computer mv nangc longx mbu'ziex. Nor se yie mbuo nyei ziangh hoc ndaauv deix nor se mbuo dingh njiec, mv nor haaix dauh buatc longc jienv nyei lorqc, za'gengh longc jienv nyei. Ninh nor maaih maanc caux mingh lunx mingh jiex dongh nqa'haav. Hnangv nor se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo dingh dienx taaih ndaangc deix dangh mbuo aengx gorngv deix waac. Bye bye mienh muoz, bye bye oc. Baengh orn oc mienh muoz-doic aac. Bye bye.